PhasalDiporo Kwthangno Khamwi Thapla Chakha Jitendra ChowdhuryMungwi Khoroksa Borokni Khungsa Tong Thainok Khorang Khoroksa Mankino Amsayo Thango Shogoika Khunguri Fire Engine Party Munduglini Tripura Amsayo Haino hai PhasalDiporo duglini Tripura amsayo kirima singsa kasha Khorang patimong PhasalDiporo Kwthangno Khamwi Thapla Chakha Jitendra ChowdhuryMungwi Khoroksa Borokni Khungsa Tong Thainok Khorang mankino amsayo thango shogoika khunguri fire engine phiaba aboni selai sekangno Khamwi Thapla Chakha nok bisingo tongmani mane khonirok paithako khunguri fire engine ni chaitok mungbai yafao phaika horjelai Amjani lukurokni khakamong maimui songmani gas cylinder ni horbacha mani bai puila BorokniNok Khorang koktuma pati mungnote srap sajora romai ufla kafla Chakha duglini Tripura amjai Bureau report Chini Khorang